Phonix. Watch ya. Watch ya. Yeah. Ndikamati ndine bambo uzilandila mambo uziva ndimakuti usangoti disongombo ndine chilombo sunakulepa chombo ukapanga zibona pana ulandila sombo ine ndi mwana kanda mapiti ni mapanda makapi ni mabanda ndipo ndimayika manda ndizamugetu izi sizakupanda kutisa china kanda pana uzaona manda nende ndikumvesa kuwawa ase sabola iweyo ndi student ine ndisa bola lelo nyama yanga ikhala yu ganda asiya mwano wake ndikampala Uganda yeah okay ndamusiya pasi eya ndikapete ndiwe soka mazi nde ndikapete ine ndichipende ndikapete saudolo wanga pano ndikambete mixi ndikani manja olukapisa njanja ikama pita panja ndipo kuyimika manja tuhadukala ngati ndikasinja wakumana ndizopinja china chuniti masinja welcome to dance utonisani apaso ndi maso ndi maso ndani ali ndi paso mabwela muli zandi mama kachaso koma tipangazo kuti apa mutawaso ndeyati yakuopyeza koma anka mwana wangusuka so nkhope yokha koma nka mwana mpilo lipa phazi panga ine nde ndikuti nyani nkhope yako ngati monki eya ndikuti nyani umayenelo kafusira tuntengo wa chiriza amene nampweteka sumva wina wanchilisa muleleseni apo bi afatu ineyo ndiyopita eya athatu panzapo sayamika batman ndi amayika kusokoza pamalo zedimane posa speaker sagut satinka nokup alfinka batman ndi pipa ulandile middle finger mutu amachita machicha abale kuno chalira amona ngati kuli masewela china chalira ase sunga ndithetu olo utanchalira ndipo sunga ndinyumwise olo utanchalira toka ulibe skill kamasana wechisil ndakutafuna khala ngati ndeni mpili solimitiw akumana ndamafiw tachena bob kasayimabwela ndiyaukiw apanga mwandiyambadala ndiye mulimbeti mutu mwako mulibe mabhazi mulimbeti nditha kukuvula za olo uli mudima olo ndena nkantaunika nde mulimbeti ndiwe mkotikoti kamaso shoti apa ukasuma mesanda nokukoti ndiwe boti makazi waloti ndikufasa wafana ungofila soti phayanga ndi panchi yanga ndi moto iwe mano ukukuta nkati sinditha kuyimba nanka ukunkuta ukamaenda mu street nkhani khala yako kuti mkulu uja ukunde yampukuta ine ndimakwana mwandipasa kamwana nakapasa ndembama ndakaona ndifama ndabwelela ndilama sindipanga za drama akumana Phonix Chuni ziwaine ngwakama ase olo utatani sindikupasa chasibe ndakusiya panja ngati koko chanzimbe ulipanja ine nkati mulimi fama ndeno panga ndikupasa sochimbama koi munali kuti mesa ndiwe geta yuti nde opanda futi yapa ungo panga dedi yachina Chuni sunga panga nayo dedi ndiwe blood kati wango vala mesa dedi akumvesa chisoni ngati mamuvu a India ndifuse umona ngati dola ndiyako a India nga ndipo panga iweyo ndelo ndila nga plodila mic battle liso ndila nga choka ulindi soka pamaiki ndakuona kuti umafoka ndine wachikoka akazi ndi masoka pabiti sindi joka sinchulusa poka alandem from manase kubona fast ndamuyika so pass it God, you know, come out to say, you know, when the boss get to you to ball a busy stick, you know.